Vawisun, vawituk hun ṭha taka le ei hang hmu a. Tarik ni 19 October 2024. Tuhin Pi Lalhmuntling Khawzawl hang ti ngei tih. Zote. Khawzawl Zote maw. A ina hin ka um mek a. Hi ama hi Muolhoi khuo ding chun mi poimaw em em el a nia. Nuhmei a bik takin Muolhoi inṭan tira pieng hmasa pawl tak ti ngei tih a ina tuhin ka um mek a. Ama khawm dam le hrisel takin a lo um a. Lawm um tak zet a, a chanchin tlangpui inpawlpuina ei hei nei ding a na. A tawp chen mi lo ngaithla pek dingin hmasan kong fiel hmasa cheu ni raw se. Awle Pi, i hming indik tak kha ka lo hril suol khawm a ni el thei lei khan a hmasan. I hming indik tak kha mi hang hril pek la ṭha ang. Lalhmuntling. Lalhmuntling. Khawzawl. Khawzawl, Khawzawl tin maw. A naw le, i nu le pa hming hai khawm kha mi hang hril pek. Ka pa hming chu Alal a na maw. Alala. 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 Ka nu hming chu Lalfamkim. Aw. Chun a naw le, Muolhoi khuo nu le pa han lo del khan khawlai vel hin am in lo um a ti kha hre nuom tam tak ei um ka ring a. Aw, khu lai, khawlai hmangna lai khu kan umna kha lai khan i Chungchawi in a na maw, ngai tiin rap in a la ni tu. Aw, chu tuta hall i zuk ti chu, tuta ei community hall. Aw, community hall khu. Aw, Pu Pau, Pu Paua hai kum lai vel. Aw, khu ni opposite maw kha. Aw, aw. Kha lai khan, kha hma khan chu community hall um hma khan LP school a lo um a maw? Aw, a um hmasa lo, keini kan um. Nangni khan um hmasa maw? Keini kan chu kan tawl suk a maw, thlang tieng khan. Aw. Chu zo khan LP school a ni. Unau piengpui iengzam in na nangni kha? I piengpui pakuo kan na maw. Aw. Pasal panga, nuhmei pali. Unau piengpui lai chun nang hi a iengzana am i na ti? A pahnina. A pahnina maw. Aw. Tuhin i unau piengpui hai chu an la dam am, a naw le ieng am an dinhmun kha i zuk hril pek nawk la. Aw, unau piengpui chu pali chau kan ni ta, nuhmei pahni, pasal pahni. Ei zuk hriet nuom tak, Muolhoia pieng hmasa pawl ti kha ei zuk hriet nuom tak an lei khan. I pieng kum kha, a ni le thla le i hril thei ni chun, a mi zuk hril pek la. Ei tawng an ti lei tawh, 1949, May ni 31 a ka pieng. Aw, May ni 31 maw. Aw. Kum 75. Platinum Jubilee hmel hlim takin i hmu phak tina ni si maw, lawm a um taluo. Aw, aw. Bible-in mihriem dam kum hi kum 70 a na, hratna leiin kum 80 khawm a ni thei a ti kha. Pathien malsawmna zarin kum 70 hai chu lo pelin. Aw. Platinum Jubilee hai chen hmel a vawituk chena chun hlim le lawm takin ei hang hmu thei hi. Pathien kuoma lawmthu ei hang hril ni sien la. Fe hun hi ei hmang sawt thei bek bek ding a um naw a. Inchukna tieng panga hang ti ngei tih. Khawlai school-a mi inchuk a, chun pawl iengza chena mi lo inchuk phak a ti kha. Kan inchukna hi maw. Ama khan chu school reng reng hi la um naw na Muolhoi hin maw. Khi va Synod khin an hmang ta, ama khan chu mission an ti a maw. Aw, Welsh Mission School an ti hlak a maw. Aw, kha lai khan kan kai a ti rawh. Kha kha kai zing lovin, Muolhoi School a ti rawh. A um hma khan Girl High School a ka lut nawk a ti rawh. Aw, aw. Chu chun Muolhoi High School a khan ka lut a, ni lo, Muolhoi High School a khan ka lut hmasa a nih. Chu zo chun Girl High School a. Aw. Chu zo a Synod a. Ka lawm. A naw le, i pawl iengza chen am i lo inchuk phak a? Pawl 10 kha, kan pa Puipan exam nawk rawh ti a maw. Naute nuoi ni ta lei khan ka thaw thei ta naw. A bat bat nang fe tu mei ta. I pasal hi iengtik kum am i nei a ti khawm kha? Kha 1968. 68 maw, 68 ni chun. Nau malsawmna, rila ra malsawmna kha iengza am i nei a ti khawm kha. Nau nuhmei pahni ka nei a, nau pasal pahni. Ieng ieng sin am an thaw a maw, nauhai khan. Chanchin ei hriet dan chun sawrkar sin nei khawm an um a ti kha, ei zuk hriet dan a na, a chieng lem khan nang khan nauhai dinhmun khawm kha zuk hriet khai zuk nuom a. A upa tak hi council-a thawk a maw. Chun a hnuoia mi chu 1999 khan a mi zamsan ta. Ama chu i khuoa Khanapara a. Veterinary a ti rawh. An chu a zo ṭepin pasal a nei a ti rawh. Nau chunga thi a. Chu hnuoia chu saw Johnson ni a maw. Ama chu forest te nga sin a thaw a. Chu hnuoia pa chu business a thaw. Oh, Daniel. Daniel. Oh, chun tuta zuk hril Daniel Zote hi Muolhoia. Tuta an ram, an in hlui compound-a ngei khun business dawr ṭha tawk tak a thaw a, khawsung khawmin ei ṭangkaipui hle a nih. Cement, balu hai, iengkim inman deuin ei hmu thei a, iengtik lai khawm hmu theina um a, chun Pathien zarin khawsung mi khawmin tam takin ei ṭangkaipui a nih. A ṭhen chun batin an lak pek a, khang ang khan, rethei zuol deu hai chu ei ang ang khan a lo ṭhangpui ve a nih ti kha comments kha zuk pek sak ni sien la. Pawl 9 chen chu i lo pass ta, pawl 10 chu i lo zo naw a. Khang lai hun a ding chun a turu em em el a nih, nangni hun lai a ding chun maw, a lo hlu em em a nih. Pawl 3 chen hai khawm khan sawrkar sin khan lo hmu phak na. Khang lai hun a khan. Pawl 9 chen ṭha deu a i hang zo thei kha chu a ropui tak zet a. Sinthawna tieng panga maw, nangma mimal a khan ieng sin am i thaw a ti kha. LP teacher ko chu ne. Oh, LP teacher, Cuddalore primary teacher. An naw le, khaw lam i thawk hmasa tak a? Boldura LP school. Oh, tuta saw transport office phak hma maw, KSTC bus phak hma deu saw lai Boldura LP school an ti a, school a hlui em em a nih maw. School hlui Haflong-a school hmasa pawl ve ti ni. Sawrkar sin ringum taka i hung thawk pei kha, iengtik am service hai khawm kha i lo pension a? Service ka pension-na chu kum 2016. 2016. Oh. An naw le, zuk ti ngei ti e, pi, in naupang lai, in hriet thei chin an thawk a, Muolhoi um dan maw. I hriet ang ang khan nang hril pek ta, iengtin am a ni. Hieng ang hai in ṭin in hai dam hi a lo um ve am, am ngai di in am rat di, i hriet ang ang khan i hmu chin a maw, nangni hun lai a Muolhoi um dan hang ti ngei ti e. A lai hun khan maw. Rangva chu a um naw. A um naw maw? Ngai di le chungchawi in pui ni deu tak a nih. Oh. Chun an naw le in nunghak lai hai in i ruol pawl nanga batch ti ngei ti e, tu tu le min lo inruol hlak a, khang ang khawsung mi ruol hlui hai, i hriet hriet hai kha nang hril pek ta. Kha lai ku khan maw, ruol ding khawm kha, a mihriem reng reng kha kan la tlawm a ti rawh. Tuta ka chunga nu le hi ka ruol a ni la ti rawh. Ruol ṭhang deu a inpawl kan na maw. Chu zo a, Darzo pai ti, Darzo le maw. Hi ngai hi, tuta lam nei ke mi ti hai le maw. Hi ngai le kun inpawl chu kan ni tak a nih. Mihriem kha kan la tlawm reng reng a, ruol tam tak ang pawl ding khawm khan maw. Kan um naw ni chu. Chun naw le aw pi, khang laia in lifestyle ti ngei ti, tulai chu ṭhangthar han ei thaw ta naw ni chu. A ṭhen mi hril dan chun khang lai khan chu pawi hai dam an inhel hlak a. Hieng ang pawi rang hai dam hi an hung khai a, khang ang khan pawi an inhel hlak a dam an ti a. Khang ang khan nangni hai khan in lo thaw ve am? Ve e, pawi kan inhel taluo. Oh. Tulai ṭhangthar chun ei hriet ta naw a maw, pawi ti kha. Zan thla var hai dam khan maw. Pawi hai kha kan inhel a. Chun kan la tlawm em lei khan, pahni hni dam khan kan inṭhe a. Pawi kha kan thaw, kan inhel nasa thei. Inte dam kan bawl a. Chutaka hai dam chun, thlaisung te hlem hai dam kan thaw a, kan inhel. Oh, pasawt khawm a ti maw. An naw le in inthuom dan ti pi khang lai hun khan. Kan inthuom dan chu maw. Hieng ang tulai ang hin kekawr hai dam hi, tulai chun nuhmei hai in kekawr dam an hung bun pei ti maw, jean kekawr hai dam. Khang hun laia in inthuom dan, in inthuom dan tlangpui kha iengtin am a ni deu tak a? Khang laia nuhmei po kha chu zakuo fuol kan hak a ni deu tak a. Zakuo fuol maw. Kekawr bun ang hai kha chu kan la bun naw reng reng kha, a hnuoia underpant ei bun a. Zakuo fuol ei hak a. A nel. A ṭha lo maw. Kan sam hai khawm kha kan phir hlak a ni chu. Sam phir in la ur lai maw. An sam khawm a sei thei, a sei thei ding a ni chu maw. Ka sam lem chu tam a tam a ni. A lawmum, pasawt khawm a um hle a nih, khang lai huna Muolhoi lo dinhmun, ei lo dinhmun hai kha. An ni an thawk hin ei hriet ṭhangthar hai in, Ei thaw naw, ei maksan vong hlum ta, ei traditional games ei ti ding maw, Pawi hai dam kha chu a lo poimaw nasa ni chu. Tienlai pi le pu haiin an lo ur em em a nia. Anni hai chena khan an mi lang thaw pek a, an mi lang suklang pek a, tuhin chu a hriet khawm ei hriet ta naw ni maw, ṭhangthar hai chun Pawi inkhel. A naw leh innghelna dang dang hai dam kha, ieng ieng am in lo thaw ve hlak reng reng a, khang lai vel khan. Ieng ang a. Kha dudu ei ti hai khawm hi kan inhel thaw. Kha dudu ti maw? Aw, hi khawm kan inhel thaw. Chu, ei kut hnung tienga ei sui a, khawi nge i sie hre thei rawh ti hai kha ti rawh. An lo, lung an lo sie a ti rawh. A hre naw hai kha ti rawh. Anni hai kha an fe hmang a. A hre hai kha, anni kha an hring zing hlak a ni. Hieng hin kut an chel hlak a ni chu. Kha khan lungte an sie hlak a ni chu. An naw leh pasal hai te, iengtin am an inhel hlak? I lo hmu dan vel a. Pasal hai chu saihlum dam an hrul hlak a maw. Chu khela hi marble hai hi an inhel hlak a. Chun, eri duri. Eri duri hai. Aw, eri duri khawm kan thaw hlak an ti maw. An thaw hlak. Keini hai chen khawm kan la thaw. Khang hai kha tulaia hmu ding um ta lo. Chuleiin chun thing ei sak a ti rawh. Ei thaw hlak. Lawm a um ta lo. Hun ṭha tak hmang pek a. Ei suktawp hman ti ngei ti. Inchukna tieng pang khawma insit um lo, pawl 9 hai chen hnesaw taka lo zo. An ni el khela lower primary teacher inchuktirtu poimaw taka lo ni ve na. Thil pakhat a tawpna ding ang hril ei ta. Iengtin am ei khaw sung hi inchukna tieng pang khawm ni sien ṭhanghang la inla maw, nu? I ngaidan, i hmu dan. Ṭhang la inla kan nuom, eini lai hun khan chu maw zuk hril ka ti. Khang lai hun khan chu khawnvar kan hmang hlak a, electric hmel reng reng hi kan la hmu naw ni chu. Khawnvar hnuoi khan ei lo in. Khawnvar i ti tak chu ieng khawnvar am a nih? Khawm kha zuk hril lo lo mai. A chimni nei pa kha. A chimni, aw. Aw, hieng hin ei kau a, a chimni ei sie a inruk a. Chun hui tieng khan hin a kauna a um a. Khawnvar tui la chawk ning a ta maw. Aw, ei chuk chuk a. Mi vai ṭawng chun lemṭan an ti am a ni maw? Lalṭin. Lalṭin, aw, lalṭin khawm an ti a vai hai kha. Aw, chun aw le hang hril pei la. Khang kha ei lo le kha, ei lo inchukna a maw, tuition ti khawm la um lo a na. Chu eini thiemna kha ei fepui el kha a maw. Chuong lai hun hai khan. Teacher-in an mi hril pa kha chu. Ei ina khan sin thaw ding a tam taluo, ei nu le pa hai kha lo sin mi an ni lei khan maw. Ei lem chu ka nu khan inchuk chuk naw ro, nuhmei le khan chu ka ṭul nawh. Inchuk a midang ina um tho ding che mi ti hlak a ni chu maw. Ka dam naw khawm khan i sikul kai ding ti nengin ei lo a ṭul a mi ti hlak a ni chu. Chun sikul kha kan lo thaw ṭawk ṭawk a, ka ruolnu pakhat lem chun chu. Ei nuhai sin du le, ei lo inchuk ṭawk ṭawk, sawrkar sin hlaw khawpin ei lo inchuk a. Eini khawm vawisun chen ei ṭangkaipui a, en ta ei hlaw khawm hi a tam ta ie a ti a maw. Chun kan inchuk lai hun hai khan tu lai hun ni sien la chu. Insang tak chu inchuk kan ti, a thiem thei naw chu kan ni naw, kan hriet taluo maw, ana chu. Tu laia tuition le inthawn inla lem chu chu, inphak sei hneng kan ti. Ka ruolnu pakhat lem chun chu, anni hun hi ei hun tawng ni sien la chu chu. Ka hming neka sei title nei ka ti ti. Chuleiin tu lai chu an zalen ta a, lawnna um ta lo maw, au tawng ta inthak a na, eini chu ei keng ta maw, sikul khawm fe ei na. Tu lai chu chu. Eini huna ngaituo chun vanram te an hmang an ta la ni chu lei chu. Inchuktuhai hi, a tum ruruhai chu chu an vang nei ding a nih. Eini hun kan tawng ni sien la chu chu. An inchuk hai hi chu chu, eini khawm, ieman chen chu, inchukna tieng hai lo fe lei khan ei hriet a maw. Chuleiin chun, Inchung a sang hai hi an vang nei a ni le, a thaw ṭha ṭha chu a ni le. Eini hai kha chu ei nuom le ei nuom naw thu ni loin ei nu hai khan sikul kai ding khan mi dit naw reng reng a. Eini kha ei lo tum ro, ei lo hi chin hei lo kha a ni. An dik taluo. Annawleh thil pakhat hril hmai ang nei zuk a. In pasal hming le a sinthawna kha ka zuk hril hmai deu a, ka ni lang hril pek la ṭha. Ka pasal hming chu J L Hlunga an ti a maw. Chun a title chu BA BT. Oh, BT maw. Oh. A ropui tak zet el. BT kha Bachelor of Teaching an ti a. Oh, teaching. Education tieng panga mi tho a na chun, sinthawna kha Sub Inspector. Oh, Sub Inspector. Education Department. Oh, education. Sub Inspector, Sub Inspector. Ama khan maw, high school-a khan kum 11 a thawk a ti ro. Chu zo chun Darzo pa khan ti ro, sin ka pek ding che a nih ti a. Chu chun high school kha kum 11 a thawk hnung khan tuta Sub Inspector kha an thaw ti ro. Darzo pa zuk ti chu Vuana ti. Lalvuana kha. Oh, oh. Lawm um tak zet el. Chun fam ta Pu J L Hlunga hi Sub Inspector sawrkar sin tieng baka Hmar Student Association Joint Headquarter, NC Hills and Karbi Anglong-a khawm General Secretary hmasa tak a ni ti kha ka la zuk suklang nuom a. Chun EFCI kohran inṭan tir maw, Muolhoi EFCI kohran inṭan tir khawm Local Church Committee Secretary hmasa tak a ni ti kha ka hriet suol naw ni chun ka zuk suklang sa ni sien la. Lawm um tak zet el, upa tieng an ni ta lei khan, ko hlimna ding khawm tam tak lo um sien la khawm, kum hai khawm hung upa tak lei khan, kha chena khan inpawlpuina hang nei thei ni sien la, dam le hrisel taka kum 75 hai Lalpan a hang ṭhuoi hlung leiin lo thlirtuhai khawma ei lawmpui seng ka ring a. Chun hieng neka hriselna ṭha lem a nei theina dingin Pathien kuoma ei ṭawngṭaina hre mawl mawl ei tiu ti kha ka la zuk suklang sa ni raw se. Ni raw se, vawituk a dingin maw nu, lawm um taluo, chibai. Um nang khawm i hung a.